Hocam filmi izleyip de mi geldin? Nasıldı bu berbat film? Blockbuster yapmak zaten en başından beri bir saçmalık değil mi? Mitoloji fanları şimdi yorumlarda ağlayacak ama filmin yarısını mı izledin? Teknik açıyı geçelim, hikayeye dönelim. Hikayeyi romantize etmek biraz saçma geldi bana. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Teodesi filmini konuşacağız bu videoda. Ben Saadet. Ben Murat. Hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Hocam filmi izleyip de mi geldin? Tabii bir zahmet. İzledim de geldim. Sen izlemedin mi? Yok, izlemedim. Canın sağ olsun. Nasıldı bu berbat film? Berbat değildi bence. Filmi izlemeyen birisine göre berbat, bayağı iddialı bu arada. Güzel bir filmdi. Hani böyle tabii ki de muazzam, dünyanın en iyi filmi demiyorum ama 2026 yılında izlediğim en iyi filmlerden bir tanesiydi. Elimde gördüğünüz kitaptan Homeros'un destanından esinlenerek yapılmış film. Odysseus'un eve dönme savaşını, Troya Savaşı'ndan sonrasını, Penelope'ye kavuşma sürecini, eve dönerken verdiği zorlukları, mücadeleyi, eve dönme zorluğu üzerine psikolojik olarak detaylıca işlenmiş bir filmdi. Bu kitaptan esinlenmiş yani. Evet, bu kitaptan esinlenmiş ama aynı zamanda İlyada kitabından da, hatta Ben Kirke roman uyarlamasından da, yani çeşitli mitolojik kitaplardan, mitolojik detaylardan, mitolojik olarak bizim aldığımız o bilgilerin harmanlandığı bir film olmuştu. Tabii ki de tamamını almamış, belirli bir parçayı almış. Odysseus'un eve döndüğü kısmı almış ve tabii ki bu aldığı kısmı da birebir detaylıca işlememiş. Bu kitap edebiyatın temel taşı diyorlar ama baştan sona gittim, vurdum, canavar kestim, eve döndüm. Yani bayağı milattan önce 800 yılın Marvel çizgi romanı bu. Aslında bir noktada doğru bir yere değiniyorsun. Dediğin gibi kitap bir destan. Hatta içini size şöyle göstereyim. Şu şekilde ilerliyor. Yani hikaye bütünlüğü, akışı falan çok zor. Ben üniversitede okumuştum. Tabii ki de filmi izlemek için alıp baştan okumadım. Yani bir film izlemeye giderken önceden çalışmak gerekmesi bana biraz anlamsız geliyor. Hani zaten sinemada deşarj olmaya gidiyoruz ya, iyi bir şeyler izleyelim. Biraz güzel şeyler görelim. Hani dünyadaki sıradanlıklardan bıktığımız için renkli, farklı, yaratıcı bir beyinden çıkmış bir şey izleyelim istiyoruz ya. Hikayemiz bu ya aslında. Öncesinde yani böyle çalışılarak gidilmesi bana pek anlamlı gelmiyor. Zaten hani tamam, bu kitaptan esinlendi. İlyada'dan da atıflar var. Yani illaki sonuçta tamamında, toplamında bir mitoloji hikayesi ve tek bir yazardan çıkma ya, Homeros'tan çıkma anlatılan bir destan. Hikaye akışında az önce size gösterdim. Şöyle bayağı kıta kıta numaralanmış bile diyebiliriz hatta destan için. Okuması çok zor arkadaşlar. Yani sana diyecekler ki hani filmi izlemeden önce bunu oku. Meraklısıysan, mitolojiye ilgiliysen, bazı detayları alayım, öğreneyim diyorsan tabii ki de okuyabilirsin. Ama yani o kadar zor bir metin ki üniversitede tamamen bir konu üzerinde çalışacağım için hani mitolojiye merak sardım. Onun dışında da işte işler bu noktaya kadar geldi. Mısra deyince aklıma geldi. Kitap dediğin şey milattan önce 8. yüzyıldan kalma şiir. Evet. Yani şiiri alıp 3 saatlik aksiyon, blockbuster yapmak zaten en başından beri bir saçmalık değil mi? Şimdi sen şöyle bir şey de dedin. Hani Marvel'ın, yani milattan önceki hali, yani 3000 yıllık ilk Marvel hikayesi gibi bir betimlemede bulundum buna benzer bir şekilde. Aslında doğru söyledin. Evet. Yani zaten Marvel'ın, DC'nin süper kahraman anlatısının ana kaynağı bizim bildiğimiz mitolojik kaynaklardır. Bunun alıp filme uyarlanması, bir şekilde bir seyir zevki olarak izleyiciye sunulması, bu kadar bütçeyle sunulması ekosinema perspektifinde berbat bir şey. Yani eleştirebileceğimiz bir nokta var. O da Nolan'ın bu filmi yaparken çevreye verdiği zarar. Ama mükemmel bir iş çıkardı mı? Bence 2026 çerçevesinde şu ana kadar çıkmış filmler arasındaki en iyi filmdi. Bu yüzden bir uyarlamayı ekranda izlememiz bence saçmalık değil. Aksine çeşitliliktir. Hatta farkındaysan 2026 itibariyle daha fazla edebiyat kitaplarından sinemaya uyarlamalar görüyoruz. Tatmin etmedi galiba seni bu cevap. Senin bu kitaptan haberin var mıydı yoksa Hollywood filmini yapacak diye mi adını öğrendin? Yani dediğim gibi ben üniversiteden beri zaten sürekli okuyorum. Kanalın takipçileri bilir ki sürekli bir şeyler okuyorum. Hatta hayatımın hani bu evresinde çizgi roman mangalara kaydım. Onları daha çok okuyorum. Tabii ki de haberim vardı. Ama dediğim gibi kalkıp hani bu filmi izleyeceğim diye tekrardan okuyayım, bir tekrardan bakayım, tüm detayları ezberleyeyim, hiç gerek yok. Böyle şeylere hiç gerek yok. Bir makale, bilimsel bir yerde bir atıf ya da ciddi bir eleştiri yazısı yazmıyorsanız filmle ilgili baştan sona okumanızın hiçbir anlamı yok. Yani filmi sadece bize verilen kadarıyla eleştirilmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani bu yönetmenin vizyonunu tartmaya yarar. Kitabı kattığımızda işin içine, yani tabii ki de buradan uyarlandı, bunu tartışmalıyız ama bunu okudum ve buradan şu kadar farklı
demek farklı bir şey. Buradaki hikayelerden işte 17 tanesi alınmamış demek bence yönetmenin vizyonuna da bir tık farklı bir yerden bakış, güzel bir yerden bakış değil gibi. Sen bunu biliyor olabilirsin ama bunun için yerden yere vurmak tatsız geliyor. Ağzı biraz ekşimsi bir tat bırakıyor bence. Kitapla film arasında çok fark var mı? Bayağı var. Yani şöyle söyleyeyim, kitaptaki hani destanda anlatılan hikaye bütünlüğü bir kere filmde yok, onu tartışacaksak. Ama bunu böyle tartışmak az önce söylediğim gibi bir tık tatsız. Zaten yönetmen farklı bir yerden almış. Ya film nasıldı biliyor musun? Odysseus mitlerden fırlamış, gelmiş, Amerika'da yaşıyor ve bir halk kahramanı. Yani günümüz Marvel'ıyla mitoloji bütünleşmiş ama Marvel çizgisine kaymamış. Amerika'da geçiyor. Okyanusları falan da eklersek iş büyüyor, yani filme dönüşüyor. Bu filme dönüşüyor daha doğrusu. Tam olarak hani onun ruhunu, kitabın ruhunu bulabilir misin? Bulamazsın. Zaten bulma da. Kitap çok zor arkadaşlar. Akmıyor. Gerçekten öyle. Akmıyor kitap yani. Okumaya çalışsan tıkanıyorsun. Ya da kişisel bir merakın ötesinde değilse. Tabii bunlar benim şahsi fikrim. Mitoloji fanları şimdi yorumlarda ağlayacak ama Homeros dediğin adamın tek yaptığı destan anlatıp milletten para toplamak değil mi? 3000 yıllık fanfiction'ı lise müfredatı ayarında Nolan yutturmadı mı bize? Bu sorun kanımı dondurdu. Nolan haterlerinden para mı aldın? Bu sorular ne? Şimdi Homeros dediğimiz arkadaş bir ozan kıvamında da hikayeyi anlatıyor ya. Zaten hani Travis'in orada yer alması, filmde kendisi de bir ozan olarak yer alıyordu. Bu bence çok okeydi, çok normaldi. Bunu da konuşuruz. Yani bu şekilde basitleştirmek bizim dönemden çok kolay. Fakat o döneme gittiğimiz zaman acaba gerçekten böyle para... Tabii ki de işin içinde şu vardır, hani biraz da kendi midesini doyurmak durumunda, hani ekmek parası dediğimiz yere çıkıyor hikaye, ama bütün olayı bence bu kadar fanfiction olarak basitleştiremeyiz. Mitolojinin babası diyebiliriz buna. Ya düşün, koskoca Marvel, DC, bu şirketler, bu firmalar tamamen mitolojiden esinlenmiş. Yani fanfiction olarak da küçümseyemeyiz. Nolan da bunu bize yutturmadı. Nolan bir film yaptı. Nolan da dedi ki ben dedi elimdeki teknolojik imkanlarla çığır açacağım ve hani gerçekten bana 20. yüzyılın Kubrick'i desinler. 21. yüzyılın Kubrick'i desinler diye uğraşıyor ve sinema tarihine adımı yazdırmak istiyorum diyor adam. Ne yaptı? 70 mm IMAX kamera kullandı. Dünyada sadece 41 salonda izleyebileceğimiz bir filmden kameralar o kadar büyükmüş ki ve o kadar gürültülü çalışıyormuş ki, Nolan zaten daha önce de 70 mm IMAX kamera kullandı ama sadece aksiyon sahnelerinde. Şimdi filmin tamamını bununla yapıyor. Yani bu film tarihe 70 mm IMAX kamerayla çekilmiş ilk uzun metraj film olarak düşüyor. Ya şöyle düşün, film acayip gürültülü, acayip sesli. Adamlar ekstra ekipman kullanıyorlar ve filmin o gürültüsünü önlemeye çalışıyorlar. Bununla birlikte kamera ebatı daha da büyüyor. Yani bu IMAX kamera dediğimiz olay, materyal daha da büyüyor. Daha da büyüyünce ne oluyor? Oyuncular birbirlerini göremiyor. Bunun yüzünden de ne yapıyorlar? Ayna kullanıyorlar. Aynalarla birlikte kameralara farklı bir form veriyorlar. Şimdi sen bu filmi beğensen de, beğenmesen de ya da ben beğensem veya beğenmesem de IMAX kameradaki bu deneyimi ilk yapmış kişi kim oldu? Nolan'ın kendisi oldu. Yaptığı şey de şu, tamam, Nolan kibri dediğimiz bir şey var. Yani adam zaten kendini bu şekilde göstermekten çekinmiyor ve sanatı daha üst segmentler için yapıyor. Fakat hani Nolan'ın istediği gibi biz bu filmi izleyemedik mi? Yok, izledik. Tam ekran izledik. Evet, 70 mm IMAX kamera dünyada sadece 41 salonda var. Türkiye'de yok. Ya biz normal sinema salonunda klima çalışınca mutlu olan insanlarız. Hani o kadar düşük seviye beklentimiz. Ya da sinema filmine gidebilmek için bütçe ayırınca mutlu olabilen insanlarız. IMAX'te izleme deneyiminin şanından bahsetmek bana çiğ gelir. En azından benim bahsettiğim yerden. Fakat adam bunu yapmış mı? Yapmış. Sen onun istediği gibi izledin mi? İzledin. Ama o sanatı bir tık daha üst segmente taşıyabildi mi? Taşıyabildi. Christopher Nolan kibri var mı? Var. Hani adam şunu diyor. Sanatı ben bu şekilde icra ettim, sanatımı. Eğer sen bu filmi benim icra ettiğim gibi izleyemiyorsan bu senin bulunduğun ekonomik standartlardan kaynaklı bir problem. Benim yaptığım filme teknoloji yetişecek tarzında bir duruşu da var mı bu filmle birlikte? Bence var. Hatta bu filmin yayınlandığı 41 salonda filmi oynatan arkadaşlar, hani sinema salonu görevlileri diyelim, onlar eğitim bile almışlar, biliyor musun? Şimdi bu 41 salon dışında izleyenler filmin yarısını mı izledi? Hayır. Tabii ki de yarısını izlemedin. Yani tamamen her şey... Ya sen hiç izlemedin. Hiç izlemeden eleştiriyorsun. Bence izleyince gerçekten seveceksin. Yarısını izlemedin. Aslında normal bir film izliyorsun. Hatta normal filmlerin bir tık üstünde.
Nolan için ortalama ama normal filmlerin bir tık üstünde. Bu arada Nolan benim yönetmenim falan değildir. Hani böyle ekstra bir ona sevgim, sempatim yoktur ama beğeniyorum işlerini genellikle. Keza sinemaya gittiğinde normal bir filmi nasıl izliyorsan bunu da öyle izliyorsun. Yani hani gördüm ben onu. Böyle 33 onun ekranına yansıtmışlar. Filmi Nolan'ın istediği gibi izliyorum demişler. Alakası yok tabii ki de. O kadar ileri gidebilen, teknolojiyi bu şekilde yönetebilen, en azından sinema teknolojisini, sinema ekipmanlarını bir noktada geliştirip katkı sunabilen birisi ortalamadaki izleyiciyi de düşünür. Hani ulaşamayan izleyiciyi de düşündü der. İstese kare formatta da verirdi. Ama kare formatta izlemedik. Tam perdeye yayılmıştı film. Teknik açıyı geçelim. Hikayeye dönelim. Tamam, peki. Hikaye nasıldı? En başta da söylediğim gibi hikaye gayet keyifli akıyor. Hani zaten mitolojiyi biliyorsanız ne izleyeceğinizi az çok tahmin edebiliyorsunuz. Çok iyi hatırlıyorsanız, ki ben dediğim gibi üniversitede okudum, yani tamamıyla hatırlamam imkansız. Tekrar okumam gerekiyor. Hani bir göz gezdiririm de tekrar da okumam yani. Odysseus'un eve dönüşünü konu alıyor. Hani nasıl dönemediğini, psikolojik travmalarını görüyoruz. Yani karakterin orada savaştan dolayı, savaşın çilesinin sonrasında da çıktığıyla alakalı bir duruş vardı. Hatta filmde güzel bir replik vardı. Hani biz ticaret yapardık, kendi kendimize geliştirdik vesaire vesaire. Ama diyor savaşla birlikte bu yıkıldı diyor. Artık diyor bronz çağımız yıkıldı diyor. Düşüşte diyor. Hani burada kastettiği şey çok önemli. Verilen şey savaş kötüdür. Savaş olumlu bir şey değildir. Evet biliyorum, kahramanca bir edayla Odysseus'u yansıtmış ve Odysseus gerçekten bir kahraman değil bu arada. Çok sinsi bir karakter özünde. Ama Nolan zaten onu alıp buna evirmeyi tercih etmiş. Bu da yönetmenin yorumu olmuş bence. Adam 20 yıl eve dönmemiş. Deniz kızlarıyla, büyücülerle takılmış. Sence de adam basbayağı eve dönmek istememiş. Neyini savunuyorsunuz bu adam? Aslında filmde bu verilmemiş. Kitapta gerçekten Kirke'yle de vakit geçiriyor. Su perisiyle de vakit geçiriyor. Bayağı gönlünü hoş da ediyor. Bunun yüzünden de zaten eve biraz daha geç varıyor. Filmde bu şu şekilde verilmiş. Ben kendim acaba eve dönmek istemiyor muyum? Acaba hani o Athena geliyor, onunla konuşuyorlar. Acaba içimdeki şey, hani kendi kendine konuşup kendi kendine cevap arıyor. Daha sonra su perisiyle birlikte konuşurken bu netleşiyor. Athena ilk göründüğü zamanlarda sorgulamanın ilk adımlarını atıyor. Fakat asıl sorgulama su perisiyleyken başlıyor ve diyor ki acaba eve dönmek istemiyor muyum ben? Hani hangi sorumluluklardan kaçıyorum gibi şeyler söylüyor. Yani aslında biz bunu okurken Odysseus karakterinin gayet sinsi, kendi çıkarları için hareket edebilecek, gönlünü de hoş eylemekten çekinmeyen birisi olduğunu anlıyoruz. Fakat filme bu eklenmemişti. Yani evet, bir tık öyle olabilir ama bu filmin kötü olduğu anlamına gelmez. Bu karakterle ilgili bir şeyler söyler. O zaman başka bir karakter Penelope. O da 20 yıl boyunca evde örgü örüp adamı mı beklemiş? Yani günümüz dünyasında yani bu hikayeyi romantize etmek biraz saçma geldi bana. Tabii günümüz dünyasında hani bunu düşünebiliriz. Hani kim kimi 20 yıl bekler gibisinden. Bekleyen de çıkabilir bu arada da. Ama zaten bu mitolojik bir anlatı ya. Yönetmenin yorumuyla birlikte. Postmodern bir yerden anlatıyor Nolan ama bakamayız diye de bir şey yok. Yani orada daha çok böyle bir savaş entrikaları, saray entrikaları döndüğünden dolayı bir tık romantize edilmiş. Ama zaten kitapta da bu şekilde. Bir noktada evet. Bu arada Odysseus'a akıllı, zeki, kahraman diyorsunuz ama adamın bütün mürettebatı öldü. Böyle lider mi olur yani? Neresi bunun dahi? Dahi derken sinsi ve uyanık bir karakter. Dahi değil. Dahi yapan şey Truva atını ortaya çıkartabilecek bir zihne sahip olabilmesi. Dahi denilmesinin sebebi zor koşullarda pratik zekasıyla hareket edebilmesi. Zaten videonun en başından beri karakterin sinsi olduğunu söylüyorum. Peki filmdeki tempo seni hiç baymadı mı? İzlerken bitse de gitsek demedin mi? 3 saat film mi olur? Evet, 3 saatti, uzundu ama çok keyifli bir 3 saatti. Yani şöyle söyleyeyim, şu an desen ki hadi gidip izleyelim. Ben çok okeyim, tekrar izlerim. Görsel dili, müzikleri, ya bir sirenler sahnesi var. Deniz kızlarının şarkı söylediği sırada Odysseus bir yere bağlanmış ama duyuyor. O sahne var ya, tekrar tekrar izlerim. Koltukta otururken şöyle öne geldim ve bir daha yakından bakmak istedim. O kadar ikna ediciydi. Müziklere bayıldım. Yani böyle oryantalik bir havası vardı ki filmin müziklerini yapan arkadaş o dönemlere ait enstrümanları mezardan çıkartıp tekrardan hayata katmış. Döneminin enstrümanlarına yakın enstrümanları kullanarak filmin müziği yapılmış. Peki bu filmi gerçekten çok iyi olduğu için mi övüyorsun yoksa ben Homeros uyarlaması izliyorum, kültürlüyüm demek için mi? Bir insanın niye öyle bir şeye ihtiyacı olsun? O kişisel gelişim bozukluğuyla alakalı belki, bilmiyorum nedenini ama film güzeldi. Ya kötü olsaydı çıkar burada derdim ki kötüydü yani. Ne kaybedeceğim veya ne kazanacağım. Bu arada film güzeldi derken son 10 yılın en iyi filminden bahsediyoruz gibi bir iddiam yok. Film hem 2026 çerçevesinde güzeldi hem de son yıllarda yapılmış
iyi filmlerdendi. İlahlaştırılmıyor bu film. Sadece filmin iyi olduğu söyleniyor. Çünkü kötü değildi. Bu kötüyse iyi olan ne mesela? 2026 çerçevesinde düşünelim ama. Çünkü ben o tonda söylüyorum. Bu savaş sahneleri pek iyi değilmiş. Tarkan filmi çekiyormuş gibi garip garip sahneler olduğu söyleniyor. Sence nasıldı? İzlediğim en iyi yakın çekim savaş filmi değil tabii ki de. Ama bence o kadar da kötü değil. Ya ortalama o konularda. Zaten bence Nolan yakın dövüşü, yakın şeylerde bir tık ağırdan alıyor gibi. Orada savaşın ciddiyetini göstermek istiyor gibi, göstermeye çalışıyor gibi ama bunu yapamıyor gibi. Böyle bir tıkanma gibi. Ben de tıkandım şu an. Hani çok iyi değil ama böyle da yerden yere vurulacak bir film. Beğenmemişsin anladım. Beğenmemek değil de çok da Vasat diyelim. Vasat da Kötü. kötü değil. Vasat. İyi de değil. Vasat hiç değil. Tamam anladım. Ortalama, anladım. çok ortalamaydı. Yani daha iyisini izledik biz. Üstelik bunun daha iyisini belki de Cüneyt Arkın filmlerinde izlemişizdir. Evet öyle diyorlar. Cüneyt Tarkan filmleri Bu işin daha şakası. iyi diyorlar. Bu arada Elliot Page Aşil karakteri olmamış. Elliot Page Aşil karakterini canlandırmadı. Çünkü filmde Aşil karakteri yoktu. Elliot Page Sinon ya da Synon isimli bir karakteri canlandırdı. Ve gayet de güzel yaptı. Ya onun eleştirilme noktasını anlayabiliyorum. Hani böyle cinsiyetten dolayı da bize ne ya? Gayet de yerinde oynamış. Gayet de normal oynamış. Cinsiyetin ne olduğu önemli değil bence orada. Ki filmde de cinsiyetiyle ilgili bir gündemi yok. Filmin dışında özel hayatı o. Siyahi Helen mi olur? Oyuncu seçimlerinde evet bazılarımız bazı şeylerden tekrar ve tekrarlanmasından bıktık. Şunu da anlayabiliyorum biliyor musun? Zaten Helen'i daha önce biz sarışın gördük mü? Bundan sonra bir kere kızıl da görebiliriz bence. Hani siyahi oluyorsa kızıl da olur. Uyarlama ve yönetmenin yorumu ya. O yüzden bana çok batmadı. Gerekli miydi sarışın olması? Yok. Oyuncu çok başarılı ve çok güzel bir kadın. Ya taş gibi hatun şimdi yani. Sen onun siyahi olduğu için Helen olamayacağını söylüyorsan şu açıdan haklısın. Uyarlama olarak kitaba sadakati yok. Çünkü hani böyle buğday sarısı saçlar, güneşte vuran, parlayan o gold saçlar, o tenin ışıltısı filan detayları siyahi bir üzerinden de anlatılabilir ama tam olarak sarı bir saçla. Hani buğday sarısı saçla değil. Evet Helen karakterinde bunu denemiş. Bence de olmuş bu arada. Çünkü bak şöyle bir şey dedim videonun başında. Postmodern bir anlatı katmış mitolojiye Nolan bu filmiyle birlikte. Yani burada Helen'in biraz da siyahi olması gerekir ya da kızıl saçlı. Farklı bir yerden yaklaşması gerekir yani benim düşüncem. Bu arada Zendaya'yı görmekten bıkmadın mı? Evet bıktım. Yeni oyunculara hiç şans verilmiyor. Yeni oyuncuları tanıyamıyoruz çünkü büyük yapımlarda yer alamıyor. Özellikle Nolan'ın yapımlarında hep popüler ve zaten büyük olan, kendini kanıtlamış olan oyuncular yer alıyor. Zendaya da bunlardan bir tanesi. Hani her filmde görüyoruz. Daha Dune'da göreceğiz onu tekrar. Nolan'ın filminde olsun Zendaya ama Dune filminde olmasın. O şekilde bakıyorum ben. Zendaya'ya karşı özel bir nefretim yok. Aksine çok beğendiğim, başarılı bulduğum oyunculardan, kadınlardan bir tanesi. Fakat ya bu şey gibi Pedro Pascal dönemi. Bir dönem hep Pedro Pascal'dı ya her yer. Şu anda da Zendaya. Evet bir tık sıkıyor. Sana göre bu film bir başyapıt mı yoksa abartılmış bir mitoloji balonundan mı ibaret? İkisi de değil yani. Net cevap ver kıvırma. Başyapıt değil ya. Ama balon da değil. Diyemiyor muyuz öyle? Ortası yok. Balon mu başyapıt? Abi kesinlikle başyapıt değil. Ama balon da değil ya. Bu nasıl? Niye ikisinden birini seçmek zorundayım? Tamam biz cevabımızı aldık. Bu filmi hayatında hiç duymamış birine önerir misin? Yoksa boş ver kanka çok sıkıcı mı dersin? Filmi mi hiç duymamış? Filmi hiç duymamış Hiç birisine duymadım. öneririm. Ama mitolojiyi hiç duymamış birisine önce bu filmi mi öneririm? Hayır. Eğer ki mitolojiyle ilgili biraz daha alt metin okumaları varsa, alt metin okuması dediğim yani Marvel çizgi romanı okuduysa mesela, bir çizgi roman okuduysa ya da internette bloglarda gezdiyse ya da herhangi bir mitoloji, mesela Ben Kirke romanını okuduysa sallıyorum. Ya da Achilles'un şarkısı yine aynı yazardan Madeline Miller'dan örnek verdim ama okuduysa veya Homeros, bunu da elimde tutup duruyorum. Vallahi hiçbir şey reklam değil. Böyle kaldı. Mitoloji altyapısı varsa bu filmi öneririm. Ama yoksa hiç bilmeden de izlenip keyif alınabilir mi? Evet. Ama bir öğreti niteliği taşıyarak Helen de siyahiydi gibi bir kabullenişe girebilecek birisi ise önermem. Çünkü ana kaynaktan başka şeyler söyleyen bir film. Uyarlama. Şimdi sizler beğenileri yaparken sen de hocam bizlere bir film ve bir kitap önerir misin? Film olarak size Jeuch Defans'ı önermek istiyorum. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Türkçesi Cesaretin Var mı Aşka? Çok sevdiğim filmlerden bir tanesidir. Görüntü yönetmenliği vesaireye takılmadan izlerken keyifli vakit geçirdiğim, absürtlüğünden eğlendiğim bir film. Kitap olarak da biraz daha felsefe okuyalım, biraz da felsefe tartışalım diyenler varsa
Foucault'un Kendini Bilmek kitabını öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video ile ilgili düşüncelerinizi muhakkak yorumlarda paylaşmanızı isterim. Beğendiniz mi bu formatı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakma cesaretini asla kaybetmeyin.